Baraduma sanatti angafa ergamoota inni sabaaf dhaabbatu Mikaa'el ni ka'a. Macaafa raajicha Daani'el boqonnaa 12 lakkoofsa 1. Gargaara foomiyaa eega Daani'el gaggeessa kan turte saba Israa'el maqaa kee waammannaa kottu Mikaa'el maqaa kee waammannaa kottu Mikaa'el. Gargaara foomiyaa
akafamia Kotu Mikaele gara kenya kotu Kotu Mikaele dinini kana Kotu Mikaele yomu ati duftu Gara fomia Egana lele Gegesa kanturte Saba Israele Nagate wamana Kotu Mikaele Nagate wamana Kotu Mikaele Kotu Mikaele magake wamana Kotu Mikaele kotu gara kenya Kotu Mikaele Mikael Mikael Kotu Mikaele ergamana kenya Gargara fomia Egana lele Gegesa kanturte Saba Israele Nagate wamana Kotu Mikaele Nagate wamana Kotu Mikaele Kotu Mikaele akuma Daniel Kotu Mikaele kotu no bafadu Kotu Mikaele no te di panera Kotu Mikaele malono meladu Gargara fomia Egana lele Gegesa kanturte Saba Israele Nagate wamana Kotu Mikaele Nagate wamana Kotu Mikaele Kotu Mikaele kabanyi angoke Kotu Mikaele bondo marajala Kotu Mikaele kanafsi farsina Kotu Mikaele ega manama Gargara fomia Egana lele Gegesa kanturte Saba Israele Nagate wamana Kotu Mikaele Nagate wamana Daandii irratti akkasi eeguuf bakkan si qopheessettis geggeessee akkasi galchuuf ani ergamaa koo si duran erga. Seera ba'uu boqonnaa 23 lakkoofsa 21. Kenya ife Mikaele gargaran Kenya ife Kenya ife Mikaele gargaran Kenya ife ennenu gahado amatahatin Kenya kufe ennenu gahado amatahatin Kenya kufe Kenya ife Mikaele gargaran Kenya ife Kenya ife Mikaele gargaran Kenya ife ennenu gahado amatahatin Kenya kufe ennenu gahado amatahatin Kenya kufe Kenya ife Mikaele gargaran Kenya ife Kenya ife Mikaele gargaran Kenya ife ennenu gahado amatahatin Kenya kufe ennenu gahado amatahatin
Nu